Wow, lihat teman-teman, ada banyak mainan nih. Tapi ini berpasir teman-teman. Kita bersihkan yuk. Kira-kira ini mainan apa ya? Wah, ini mobil truk tangki. Truk tangki Pertamina. Wow, mantul ya teman-teman. Kita kumpulin di sini. Wah, ini mobil truk pengangkut hewan. Mantul ya. Wah, ada mobil truk pengangkut pasir. Ada yang terkubur juga teman-teman. Wah, kita mendapatkan pesawat terbang. Keren ya. Wow, truk tangki lagi teman-teman. Ini warna hijau. Wow, ada mobil pemadam kebakaran. Keren ya. Ini kereta cepat. Warna merah, warna ungu, warna hijau. Mantul ya. Wah, ada beko ekskavator. Truk molen. Ini truk pasir. Mantul. Wah, ada kereta api lokomotif. Keren ya. Wow, ada kereta Thomas teman-teman. Mantul ya. Wah, ini tank baja. Keren. Lihat teman-teman, ada bus basuri nih. Ini
bus telolet warna biru. Wow, ada truk molen. Besar sekali ya teman-teman. Warnanya menarik sekali ya. Mantul. Wah, ini mobil balap. Lightning McQueen. Wow, ada truk pengangkut hewan teman-teman. Ini yang besar ya. Wah, lihat teman-teman, di dalamnya ada hewan apa itu? Wow, ternyata hewan sapi. Keren. Oke teman-teman, jangan lupa like, share, dan subscribe. Dadah.